Nama Bhagavane Varjane Paramitaya Gomanata Tita Isa Shingi Isa Shimi Shimi Shivi Khayam Vikhayam Namo Bhagavatim Bharatayam Bharatingiri Tingiriti Miriti Mirindi Shuriti Shuriti Ngushuri Ngushuri Buhuye Buhuye Sukha Nama Bhagavane Varjane Paramitaya Gomanata Tita Isa Shingi Isa Shimi Shimi Shivi Khayam Vikhayam Namo Bhagavatim Bharatayam Bharatingiri Tingiriti Miriti Mirindi Shuriti Shuriti Ngushuri Ngushuri Buhuye Buhuye Sukha Nama Bhagavane Varjane Paramitaya Gomanata Tita Isa Shingi Isa Shimi Shimi Shivi Khayam Vikhayam Namo Bhagavatim Bharatayam Bharatingiri Tingiriti Miriti Mirindi Shuriti Shuriti Ngushuri Ngushuri Buhuye Buhuye Sukha.